Hello guys, aji ami bishi der piche te vlog bana ase. Mohan, moi poila video te thali nishina mohan ghor shift kuribole bishi tara tari kura para bishi der update kura nai video tu. Etu aji moi update kuri ase. Mohan notun jaga te ahi kena kheti bana ase. First time kheti te ahi kena moi la ama ke modot kuri ase. Bishi dukh ase kheti kam kurina khabole. Ya, baba ama tu ami khan ke pet palibo karne bishi dukh kura tu aji hi ami bi janishe de. Ami chuti aishe school te pra, to pra moi ama ke modot kuribo karne aishe. Bishi dukh ase. Moi la ama eman mon di kena kam kuri ase. Bishi dangor ase. Aro moi next video te aro moi khan notun factory ami khan bana laga moi piche te kali portion update kuri dibo. Aro aji la video tu imane thakibo. Thank you everyone for watching my video.